Kebenaran nan tahan bandiang, peluruh na makanan tilia bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antara ota je pituah, antara pidato je ceramah, antara kampanye je pengajian. Mako nan dimungkasi kukuak badarai, indak lain indaklah bukan kato mengandung kebenaran disampaikan je mulik mani. Lama tiburi talingo, sajuak tajun di hati, tapakua batin menarimo. Komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah caro lamonyo. Nah, ikon pangalisan. Nan kampe dilasuang pemainannya. Joko pemain tapi bandarau ilia tabang kemudian tiok paga tiok bakukwa. Lasuang tinggal musang main tai taranak gaduh bacioan, pemimpin kepunduang tunamonyo lasase namiliah bapak ayam. Padahal tak kalau masuk ulunya saat amanah batarimo bajawe je pasatiran. Basumpah je demi Allah bajujuang kitab Quran. Nyampang di kanata ayanya nak. Ikara sumpahan babaco. Ipuah nan tidak ketawaran biso namukan nalang-alang Allahu Rabi nan ketahu. Mandanga lapatnya sajo misa kepada kayu mati. Manggaga pitala bumi bagoyang langit nan tujuh gumanta alam makuliliang. Cuwong pikiana. Nyampang khianat jo amanah, janji sekadar buah mulut sumpah keganti gulo-gulo. Tanggung jawab di bawah lengah tarana indak tagu balo anak buah serak baserai. Mako padahannya kateh indak berpucuak, ke bawah indak baurek, di tengah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai badan mumuak sebalik batang pucuak rogek badaun indak. Tagak juo memancang bumi baralah kabarek penangguangan na. Nyampang barantiang salai daun dapik bagayuit kalalawa tansano rabah tabelintang di sapo juo dek tindawan. Tapi apo kadayo kayu mati nak taseso di tengah padang basinggang jematuari pupuit angin jeribui. Kok siang batu dong awan kok malam salimai ambun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan dibaca ujud maripatnya. Allah ngalam para sayang. Kateh hendak bapucua. Artinya putih gantungan tali langit. Murka Allah nyatu menimpo. Ke bawah hendak baure. Tangga hubungan dengan bumi menyumpah umat dan dipimpin. Di tengah digiriak kumbang. Punah wibawa nemu bayak mencibia mukalu Allah. Itulah dalian sakahna. Kalau penghulu mengkhianat pemimpin orang kualat pejabat mencaki rakyat. Tangguang diangku kutuk orang sepantun kayu mati tagak. Merana sepanjang masa, derita tiada tara hina dina di alam maya. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kini rundiangan diganjua surui nak penjapui nan tinggal cako setantang ampek mampek. Adapun angku ampek angku betuah angku pusaku jak dulunya sukatan adat Minangkabau. Tiok suatu terbagi ampek tajalin di undang-undang talukih dalam limbago sampai kini baru bahindak. Coba ang simak jale-jale. Adat tabagi pada ampek yaitu adat nan sabana adat nan taradat, adat nan diadatkan dan adat istiadat. Kato ampek bagiannya yaitu kato pusako, kato mufakat, kato dahulu batapati, kato kudian, kato bacari. Aturan tabagi ampek, aturan adat, aturan syarak, aturan undang dan aturan cupak. Pemimpin ado ampek urang nak benamu urang ampek jini yaitu ado bepengulu, ado malin, ado manti, cupik kampek judu balang. Kabinet pagoruyuang banamu basampe balai. Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Siruaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Ampek pasal buliah menggadai, yaitu mai tabujua tengah rumah. Gadih gadang indak balaki, rumah gadang keterisan, adat indak berdiri. Arah bajalan ampek macam. Pertama, jalan mendaki. Kedua, jalan mendata. Ketiga, jalan menurun, nan kampek jalan melereng. Nah,
Siriah langkok pun nampak juga nak, yaitu badaun siriah, babuah pinang, basadah, bagambia. Ramuan ube ampe daun, kumpai cikarau setawa sedingin. Kok tiba membuat samba, balado, bagaram, babawang, basam. Sasuke ampe cupak, sacupak ampe gantang, sagantang ampe omok. Rumah gadang bagunjung ampe. Pantun setangga ampe-ampe, sarek nagari bakampe suku. Baitu satarihnya jihad nanampe, suok kida muko balakang ateh baru hilia jumudia, utara selatan timur barat api angin ayaja tanah. Sampai pun nak kepada permainan ampe yo, silek balangkah ampe, saluang begiri ampe, kudo dilapeh ampe-ampe, main domino ampe urang bakwa rampe yo. Pendeknya sugalo ampe nak, ampe yo ampe. Banyak lagi kalau dibilang ayah cukikan sadonantun detong bahbi masuh. Itulah sabab karenonyo Joko tak tahu juna nampe, tak cace di dalam adat, tak calo di masyarakat. Paka mada bungkuak sarueh indak menangku antinenyo. Indak tahu juna nampe, maknanyo indak tahu jo aturan. Sabab undang-undang sakabe ampe. Kolai paham jo peraturan, dikatakan orang mampe. Baik itu aturan rang seisuak nak. Muhammad Rasulullah adalah lambang kepemimpinan, tuladan dan tidak kunjung usang. Beliaulah King of King, pangulu dari Sugalo Pangulu, di barat atau di timur dari dulu Tarui Bakini sampai Belipe alam nangko. Indak lamo jadi pangulu, tiga baleh muslim tak pakai memacik tampuak suku Arab, batuka colok dunia ko. Dari bakabui tarang jilah bakisai adat jahiliyah tataga adat Islamiyah. Ilyas Sanang Mudia Santoso Sumara alam makuliliang mardeso sugala umat. Itulah sabab karenonyo nak. Di antara saratu hirang pilihan beliau surang nan tabilang na lain mulia diindakkan. Baik itu paparan buku karangan pujangga orang barat Nasrani pengikut Nabi Isa. Ndak orang Islam mengatakan doh. Sepanjang surah guru-guru menurut kajian badangana, sebagai rasul ikutan piduman orang akhir zaman beliau memakai ampe sifat. Sifat yang patut kita tiru jalan tabantang ke ditampuh dari dunia lapi akhirat. Kok menyimpang sesearah indak aragian nan batiru, mako sakapa pesisi tainayo nang kodoh hanyi dahulu handam karam indak betumpak. Manolah simpek dan nampe nak. Pertama sidik, kedua amanah, ketiga fatanah, keempat tablik. Mari tetap pak cek. Amanah artinya membanakan satu kebenaran. Kebenaran mutlak nan tak tabandiang nyato datangnya dari Allah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Setiap nilai kebenaran timbangannya ke Al-Quran, walau logika menolaknya. Suara banyak tak jaminan, ruang dan waktu tak membatih. Nan bana tetaplah bana, biasa kaum meragukan. Itulah sikap Abu Bakar. Dek membanakan risalah Nabi, beliau dapat galaran Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mangkonyo nak mencari kebenaran, ada takaran timbangannya. Silahkan rapek sanagari. Baru dia ngurang cadak pandai pakaikan lalua dengan patut mencari bana dan sebuah. Tapi tunggu dulu memakaikannya sebelum nanya ketimbangan, sebelum syarak membanakan. Koklah sepakai mayokan indak balawan jusaringan, itulah bananan hakiki. Itu pula yang dikatakan syarak mengato, adat memakai. Kok kemanakan barajo ke mamak? Batu. Mamak barajo ke pengulu, buyah. Pangulu barajo ke mufakat, mesti mufakat barajo ke alu ajo patui. Iyo, alu ajo patui barajo ke bana, harus. Bana berdiri sendirinya, tunggu dulu dong.
masih tergantung urusannya lanjutkan ke raja mana, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkonyo samparonona kamanakan barajo ke mama barajo ke pangulu barajo ke mufakat barajo ke aluajo patui barajo ke bana barajo kepada al-haq. Inyo nan berdiri sendirinya. Itulah baru sampurno adat. Kesimpulannya nak, sidik mengkasihnya membanakan satiok nembana, walaupun Rumi mengatakan ulil haq walau muran, katakan nembana walaupun pahit. Itu wasiat Rasulullah. Nah, kini yang kedua amanah. Amanah artinya jujur ke diri seorang, jujur ke orang lain, dan jujur kepada Allah. Itulah sifat Rasulullah, sehingga beliau bagala amin, Muhammad al-Amin. Itu tarikh mengabarkan tando orang berjiwa jujurna. Satiok pasan dipasampai, satiok pakirin dipalalu, satiok pataruah dipaliaru. Kalau mengecek ndak penduto, kalau nyoba janji ditapati, ikara ditaguahinyo. Kan sano tasase arah inyo balik ke pangkajalan, sase makan memuntahkan, salah ambiak mengembalikan tadorong cotok malah tiangkan. Pangka betulak kejujuran adalah nurani dalam hati, talagu fitrah dalam jiwa, labuhannya ikhlas lapang dado tawakal sabajurila. Nurani kok kalah dek napasu timbuah khianat de munafik, sinan bermain akaciluah cadiak buruak urang namokan. Dituka baruak je ciga main buah say kuah karo urang tagagaunya maruswa. Nyampang beliau orang panggaleh timbangan bakarajogan. Basuo je nenek mama pusaku tinggi di legonyo. Tibo di hakim je jasa undang je hukum nan dirawi. Ko inyo pejabat kantua pembukuan direkayasa. Nyampang ketumbuak jauh lama ayat Tuhan dikarek-karek halayu haram dipelunggah. Kalau orang nak tahu nak, musuh setiap kejujuran adalah lobo sarato tamak sombong je takabua. Indak nan tinggi dari pucuk, indak nan gadang dari bania awak sianu je awak. Salero tunggang kena lama kok mato condong kena rancak, itu wajar, itu manusiawi. Tapi dek hati palingan Allah, dek mato palingan setan punya orang santuang duo. Tibo godoan dek napasu datang bisikan dek ubilih. Katanya, kalau iko contoh barangnya sari buliah jarang basuo beko urusan di belakang. Dima baranak, dima dibuai, dima tumbuh, dima di siang kok tak kini pabilolai. Mako tarambaulah inyo ke maksiat, lah karam baru menyasah. Adangnya jatuh di nanda tanah. Barasia hati dari awal eloknya tanda ulunya. Tapi dia buka pintu rasaki. Basuo kijang tawi bertamu anau minta sigai sinan baputa baliang-baliang. Hilang jujur tabi kianat. Dia itu ayahnya kan. Usah pemain tapi jurang nak. Ijan panaga dinancupiang. Hati-hati menjaga diri hanyut ke indak kepintasan. Adil-adil kalau mau hukum, jujur-jujur pagang amanah, arek-arek memacik janji. Ko iyo saluak kadikanakan, itulah baban di kapalona. Baban dan usah dicayahkan, barek ringan mesti dijujuang. Kok karih kang pasisi, sinjato bisa makan tuan, unciangnya mencucuk pinggang mato tajam baliak batimba biso nanindak ketawaran, ipuahnya racun menyesuang. Ang nak tahu contoh jujur. Baabana caranya jujur. Caliaklah jujur tukang pangkeh nak. Guntiang narunciang di kacanya kapalo bule basarahkan. Pisau nan tajam di ganggamnya lihia sabatang bonyok kan. Karena apa? Karena tatanam keyakinan baraso inyo jujur di tugasnya. Bandiangkan jorang gilo memacik rantiang. Sakampuang orang mando, sabali orang mainda sinjato di tangan rang tak jujur. Paham mang kasih ni yo. Nah, nan ketiga fatanah. Fatanah artinya cadia pintar intelektual. Cadia perlu dalam hidup. Biar untuk diri sendiri kok kunun memimpin orang banyak. Kalaulah cadia dan pemain, kabeh narik jadi lungga ruang dan sampi jadi lapang rusuh bertukar gadang hati.
Tak luluak nan tak ketanaman, alun ditanyolah bajawab. Aso disabui 2 dapet, 3 takana ampe sudah tabu sarueh jadi separak. Tapi cadia nan lia tak bakakang mularai ke orang banyak menyeso ke masyarakat nak. Ganasnyo labia ba harimau. Sabuas-buas binatang makannya sakanyang parui lah kanyangnya lalok panjang. Tibo nang cadia masuk rimbo. Asah menjala di sembanyo hutan baluka di sasoknyo jore awa di kuihnyo. Cadia nama tu nak. Cadia burua. Cadia nan dimukasi di fatana. Ialah cadia tahu pandai. Lama dia awak ketujuh dia orang. Awak mendapat orang dak kehilangan. Padang ditampuh tak barangin lawi dikundak tak beriak rumput tarang bilalang dapat. Ketahuilah nak. Adapun cadia karajo tak. Mendapat perintah dari hati zat iradat nama kandak. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa. Tibolah ide juga gagasan menjadi rencana nan terpola tatuang direkayasa. Kok tertumbuak di jarak jauh dicari jalan berbalik. Pokok ketek labunya gadang tali sayu pengawe arek kapak buruak tagade maha. Lah sudah tak berpikir. Lalu dibawa turun ke bawah ditimbang ke sanubari. Di sinan raso bamainyo itulah tahu orang namakan. Selain diusua di pareso, luluh saringan akabudi, tagaknyo lai dinandata, jalannya alah dinalurui, arahnya batuan dinambana. Baru taujui dalam garak, baswo dalam amalan, itulah pandai kanamonyo. Sari kato isi rumbiangan nak. Urang nang cadia tahu pandai, baputa kinci-kinciannya bermain raso di dalam sinan basuo bijaksano. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun, itu pituah di nan tuo. Maknanya apa? Kandak hati nan di bawah naik ke kepala. Karajo utak nan di atas di bawah turun masuk dado. Mako nang cadia yola utak, nan tahu arih jo raso nan pandai garak candukio. Atau pikirkan jauh tak, timbanglah jenurani, ujuikan jo amalan. Itulah inyo orang nan cadia tahu jo pandai. Joko diambil dari anang kona, dapatlah ayah katakan baraso golongan orang cadia pandai indah identik di sekolah doh. Status sarjana intelektual alulah jaminan orang pandai. Nan jaleh beliau hingga cadia. Tinggal nan 2 langkah lai baru tibo di cadia pandai. Nah, itu apa ngabisan? Nan kahampe tablek. Tablek artinya menyampaikan. Sebagai utusan Allah beliau wajib menyampaikan segala pasan nan datang dari nama nyuruh. Tak ada tersuruh tersembunyi sadonyo kami dipalalu hingga selesai semparono. Maka dek kita umat beliau wajib meniru manuladan mengikuti sunnah Rasulullah. Balighani walau ayah. Sampaikan dariku walau seayat baitu Allah berfirman. Kunun pulo pemangku adat menjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Tablek menyampaikan. Indak sajo secara lisan. Jo mului, jo kato-kato, jo contoh, jo perbuatan atau jo garak, jo karena. Dengan bahasa tubuh, baitu kecilan kini. Menyuruh sambil menunjuk perintah kata manajun karajo mudah dek pengulu. Malarang mampang mati indaklah rumi dek beliau dek karih lai di pinggang. Tapi kalau manajun asah malasau bakato asah meluncua, usahkan dituri orang nak bisa melonjak anak baji sinan anjang menyalak tuan. Nan dimungkasui indaklah sampai cahaya martabat joi bawa lidah nan tidak masinai. Maka untuk itu tak cukui pepatah sajona tak sadang jo kato wayang, barangkali para lukie. Teknik jo seni berdialog, retorika berorasi, berargumen berdiplomasi. Sehingga orang paham manggu-anggu, misi jo pisi lah tercapai. Tembak nak sampai di sasaran barulah benamu tablek. Satu contoh ayam misalkan. Basuo kambian karengkang. Dia launya menyimpang kalau diri basi suri dilantuangnya namu mati. Lai tawang caru membawa masuk kandang. Kieknyo ialah helo sonsang kailia kandang. Inyo mengakeh basusuri loro pakan 2 tali kambiang.
Diri-iri di loro diili raso katagang dikanduri. Indak karaso tak nyo tahu pungguangnya lah dalam pintu tundo jo kaki masuk kandang. Beres. Nabi Musa kurang kameh berpidato. Lidahnya kalu agak teloh tak ganggu komunikasi umatnya makin menjauh. Maka bermohon beliau pada Allah supaya Harun siadiakan duang orator lincah mengecek takato ahli diplomasi diangke jadi kambalan. Doa Musa takabuakan Harun dilantik jadi nabi samo tablik jo kakaknya. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samo satugas lain mandat. Firman Allah Ta'ala, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang baik, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian ayahna setentang sifat Rasulullah menjadi sifat dek pengulu sebagai pemimpin di kaumnya. Onak kanduang calon ranggadang bungo setangkainan kakambang banyak setampang nantatuga harapan koto jenagari. Dari tadilah kita bincang sangkui sumangkui jo pangulu siriah sakapua dari ayah. Kacalak-calak gantiasah menanti tukang alun tibu. Dek mamaang apa nanti tidak. Urang narimbun dengan adat. Lubuak rayo talago undang dalam nan tidak keajukan. Kakian anak mausai. Adapun tadi itu, awal dikaji tentang sarai menurut pasan biasa, sabaleh macam ragamnya. Taruh kepada cupak gantang suke tetagak di nagari ampe sauntai serangkaian. Sampai pun taradok sipai, contoh tuladan dari Nabi ampe pulau ragam jinihnya. Kini ko diansu-ansu apalangkahan nak dicubo-cubo menyanyi. To masuak ke pasal lain apa nanutang dek pengulu. Satantang-tang kewajiban nan talukih di dalam tambo curiangnya dapat kita lihat ada nan nampak perkara yaitu nan pertama menurut aluan alurui, nan kedua menampuh jalanan pasar, nan ketiga memeliara anak kemanakan, dan nan keempat menjago harta pusaka. Mengkasih menurut aluan alurui indak lain indaklah bukan menjalankan aturan nala sudah. Cupak tetagak kabaisi ragian tekambang kaditiru limbago sudah kedituang. Buek nenalah jadi undang kesanda di tiang panjang tagantuang di paran tinggi, sabari indak diubahi. Saumpamo, kok baru tang membayar, piutang batarimokan, pinjam bakembalikan. Salah iyo ditimbang, doso wajib ditabui. Mencancang memampe, membunuh, membangun, luko menaweh, bangka mendamak. Kaki tetaruang inai padahannya mulik tadorong ameh tantangannya. Ba itu pun aturan syarak setantang nikah jo kawin faraid hukum warisan suarang nang kababalah sekutu nang kabareknya. Termasuk juga di dalamnya hukum pidana pemerintah lah nyato luruh aluannya panghulu wajib menjalankan sepanjang wewenang jabatannya. Itu nan pertama. Nan kedua menampuh jalanan pasar. Cupak buatan di nagari hasil mufakat musyawarah konsensus kato seyo. Bajalan mairi yang bayu amaisi gotong royong di dalam kampung istiadat di masyarakat. Aturan norma sopan santun heriang gendang cangkah jekai etika je hukum moral. Sadonyo wajib dijalankan. Itulah jalanan pasar. Urang sapakai melalui pangulu di muko mairi kan. Nan ketiga memeliaro anak kemanakan. Ikolah mutlak kata saya urusan pokok dek pangulu untuk itu inyo diangke. Yaitu memeliaro laia dengan batin rohani je jasmani. Haknya wajib dilindungi. Hak material harato bando, hak hukum secara moral, hak azasi manusianya. Ko ilang yo dicari, luluh disalami, hanyut dipinteh, tabanam dikai. Nyampang kok karuah dijaniahkan, kusuk diselesaikan, sengketo didamaikan, parang diucapkan.
Dalam hujan ataupun panen, pangulu wajib manaungi. Beliau payung bakeh bataduah, beliau benteng tampek belinduang, pengayom dia unak buah, juru salamat di nagari. Nan kampe menjago hartu pusako. Adonyo pusako tinggi ibarat nyau dalam tubuh umpamu ayah bagikan. Hilang lanyuk pusako tinggi punahlah pulau Minangkabau. Ketahuilah nak, ado ampek tapak pijakan Minangkabau tunggak menueh badirinya. Nan pertamu banasab pada ibu. Nan kedua basandi pada syarat. Nan ketiga basako kapusako. Nan keempat baulayat tanah tinggi. Itulah pembesuh awak jaurang. Nyampang kok luak salah ciek bukan Minang lain namanya. Dek sabab karena itu nak, kedudukan pusako tinggi indak boleh diganggu gugat, talarang berpindah hak. Distifikatkan pun jangan. Inyo dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Indak nam berhak menyentuhnya termasuk orang pemerintah karena undang-undang melindungi. Baik itu saja saya suak, baik itu dimasukini, baik itu juga setaruhnya. Juara tu pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Juara tu pusako tinggi dijalin raso badun sana. Juara tu pusako tinggi dicapai pemerataan. Makonyo di Minangkabau ndak pernah ada tuan tanah. Indak ada nan tak bermilik sehingga menjadi buruh tani. Ndak ada. Nan kayo indak terlalu kayo, nan bansai indak terlampau bansai. Ba itu ingeknya niat kita menyusun matuk masyarakatnya mak nan patut disyukuri. Nyampang kok punah pusako tinggi nak. Badoso sugalo anak Minang mau pe arwah dalam kubur maratok datuk nan baduo cancang latihnya dicayahkan. Nah, itulah tugas dek pengulu nak bangkalai karajo nenek mama. Supaya memaliaro mengamankan dari pihak perusahaan adat. Biana datang dari luar ataupun tumbuh dari dalam. Selagi pengulu ndak takalo alim ulama maingekkan cadiak pandai taguh jebuek parik paga tagak menjago. Insya Allah salamatlah Minangkabau. Antah kok paga makan tinaman kok tungkek membawa rabah bapak taruh hatah kemanci. Wallahu a'lam bisawab. Nak kanduang cuba simakkan di kubak sana bulai setantang pimpinan dek pengulu. Dari urayan ayah cako lah nyato siang nan baari lah sah tarang nembak bulan. Baraso pengulu adalah penguasa, adalah figur bukan to lambang togok-togok. Itulah sabab karenanya nak galaran datuk je pengulu indak sumbarang balakekkan dah. Lahado bingkai na mengungkuang lahado undang maturnya. Menurut jangko ketentuan, ndak ado datuk pangkat tituler, ndak ado pengulu anu merta, ndak ado gala anugerah. Ndak ado hadiah dalam saku walau kepada orang awak. Konon pulonan bukan Minang. Tatutui pintu di beliau menjadi pengulu gala datuk. Kok taragak bagala jua malakok lah secara adat. Tapi ikuti aturan main. Masuk bapa halau keluar bapa laci. Isi adat tuang dimbago bayar segala kewajiban menurut adat negari di mana ranti yang pakai inggok. Itu pun sekedar gelar sultan bung. Sebab di negara ini WNI keturunan asing tidak berhak menjadi presiden. Begitu undang-undang mengaturnya. Tolong sampaikan ke mereka nak. Maaf om, memang begitulah Minangkabau mau diapain lagi.